Sonic Boom. Compañeros de cachorritos peludos. Pensé que eres bastante buena jugando a guerreros a hueso contra belicoso Pug. ¿No viste venir esto, sí? ¡Bam! El ovejero babeante está marcando su territorio. Oh, sí. Ajá. ¿Qué es lo que haces? Nada vergonzoso, te lo digo ahora mismo. Lindo muñeco de perrito. No son muñecos, son piezas de un juego. Parte de un muy sofisticado juego de batalla que requiere estrategia, astucia y despiadada agresión. Se llama Cachorritos Peludos. Suena bastante tonto, Amy. No es tonto. Es el juego más genial y nuevo. Si es tan genial, ¿por qué juegas tú sola? Perfecciono mis habilidades antes de la reunión de los Cachorritos Peludos en McBurger. Todos los mejores y más populares jugadores del pueblo estarán allí. Disculpa, ¿puedes decirme dónde está el grupo de fans más popular y genial de Cachorritos Peludos? Es justo aquí, en esta mesa. Novatos. Hola, chicos. Siento llegar tarde. Estaba puliendo mi schnauzer y... Eggman, ¿te gustan los Cachorritos Peludos? ¿A mí? No, nunca. Yo soy el maligno y poderoso Eggman. Yo no podría... Ay, ¿a quién estoy engañando? Por supuesto que colecciono cachorritos peludos. Son adorables. Lo sé, ¿cierto? Entonces, si pudieras hacerme un favor y no decirle a Sonic y a los demás, ¿sí? Solo se reirían de mí. Dímelo a mí. No te preocupes, tu secreto está a salvo conmigo. ¿Y cuál es tu cachorrito favorito? ¡Oh, santo cielo! ¿Cómo puedes escoger solo uno? ¿Sabes, Eggman? Quizá no seas tan malo después de todo. ¡Voy a eliminarlos de la faz de la tierra, asquerosos roedores! Oye, después de que esto termine, ¿quieres pasar por mi guarida para una rápida sesión de cachorritos? ¿Hablas en serio? ¿Por qué querría yo estar contigo? Literalmente nos estás atacando. Estos son solo negocios. De 9 a 5 somos enemigos, pero fuera del horario de oficina somos amigos, cachorritos peludos. ¿Necesitas ayuda, Amy? No, estoy bien. De acuerdo, nos vemos a las 8. ¡Te maldigo, Amy Rose, por golpearme hasta el horizonte! Y definitivamente no te veré en un futuro cercano. Hola, Amy. Vamos a la playa. ¿Te nos unes? No, es que tengo que regar a mi gato. Sí, eso voy a hacer. Nos vemos. Esta es la tercera vez que nos abandona esta semana. Sí, me preocupa. Creo que está regando demasiado al gato. Impresionante colección. Pitbull Polly, Daniel Doberman. Unos bien pesados. Parece que falta alguien. ¡Ay, sí! El legendario lujoso Poodle. La ballena blanca de los cachorros peluditos. Y yo he estado persiguiéndolo como un halcón. Bueno, yo traje mi colección. Quizá podamos hacer un intercambio. ¿Intercambio? ¿Por esos famélicos cachorros? Yo tengo a los grandes perros por aquí. Tú tienes guardianes, pero te faltan perros señuelos, sabuesos asistentes y canes de defensa. ¿Ves? La cosa es que yo soy un coleccionista. Yo en realidad no sé cómo jugar el juego. Con un juego para principiantes como este y algo de entrenamiento básico de mi parte, serás un experto cachorritos en un tris. La meta es eliminar a todos tus cachorros oponentes del tablero. Cada cachorro tiene sus propias habilidades especiales. Goldie, el retriever, puede cavar un hoyo atrapando una de tus piezas oponentes por 3 turnos. Carole Sharpay tiene un ladrido que asusta a los perros más pequeños fuera del tablero. ¿Qué hace esa? Gertie la Bulldog. Si la mueves, arrastra lodo por la casa. Eso la expulsa inmediatamente del tablero. Nunca la muevo. Me parece linda y la mantengo para la buena suerte. ¡Oh! Esta está usando una coronita. Es la tiara de hielo. Accesorios como ese le dan poder a tu cachorro. También son adorables. No tienes que decírmelo. Ahora, déjame enseñarte cómo se hace.
jugado. El alumno se ha convertido en maestro. Aprendí de la mejor. Bueno, la segunda mejor. Ya sabes que acabo de aplastarte. ¡Salto de victoria! ¿Se han dado cuenta de que esta ha sido una semana lenta? Oye, ¿qué tal si no es una semana lenta? ¿Qué tal si las cosas están ocurriendo y nosotros no somos parte de ¡Qué ellas? absurdo! Somos parte de todo. Sí, cada vez que pasa algo, siempre se centra en ti, o en mí, o en Knuckles, o en Sticks, o en Amy. ¿Qué sucede? No puedo ver. Siempre pensé que podríamos espiarla un poco. Parece que se prepara para una cita. ¿Una cita? Es fantástico. Digo, ¿quién me importa? ¡Dejen de mirarme! ¡Es Eggman! ¡Hay que detenerlo! Oh, lo hiciste. Te confundí. Evitaste que pusiera en acción mi brillante y diabólico plan, que es la única razón por la que estoy aquí. Bien, tengo que irme. ¿No les pareció extraño ese ataque de Eggman? ¿No? Fue temible. Yo estaba aterrorizada. Eggman no toca una puerta antes de atacar. ¿Qué sucede, Amy? ¿Nada? Soy una débil e indefensa chica y ustedes me salvaron. Está bien. Eggman y yo somos compañeros cachorritos peludos. ¿Tú eres amiga de Eggman? Solo lo somos cuando no estamos batallando. Somos compañeros cachorritos peludos. Y mañana él y yo vamos a la Cachorricón. ¡Es una artimaña! ¡Una estafa! ¡Un enredo! ¡Un engaño! Y tú eres el peón, la rehén, la sardina. No, Sticks. Es peor que eso. Creo que la Cachorricón es una convención de fans de cachorritos hermositos. Aún así, no confío en Eggman. Y aunque pueda arriesgar mi bien cultivada reputación de chico rudo, iremos a la Cachorricón. Oh. Esto es fantástico. Y yo no uso ese término a la ligera. Oye, encontré un pastel de queso viejo en mi bolsillo. ¡Fantástico! ¡Mira todos esos adorables accesorios! Hola, chico. ¿Qué quieres a cambio de este lujoso poodle? No creo que pueda separarme del lujoso poodle. Todo el mundo tiene un precio. ¿Qué tal si te doy a la señorita Malmut y a Pitbull Polly y te incluyo 2 robots de servicio? Ya sé, mismo trato, sin Orbot ni Cubot. ¿Ves? La oferta ya es mejor. No. Muy bien, eres un negociador duro. ¿Qué tal esto? Te daré el Aniquila Bot. A los chicos les encantan los robots destructivos. Mi hijo no puede tener ninguna máquina asesina gigante y destructiva. Usted no sabe nada sobre seguridad infantil. ¡Mi bebé! Muy bien, se fue tu mamá. ¿Qué me dices? ¡Ay! Aquí tienes, una gorra de lindura. Cuando se activa hace que tu cachorrito sea demasiado lindo para resistírsele. ¡Auxilio! ¡Alguien o algo está atacando! La sociedad de los relámpagos. Ahora a encargarnos de los relámpagos. ¿A dónde se han ido? ¡Vamos, tú, relámpago perdedor! ¡Soy inocente! ¡No me lleves, hermano! Creo que su experiencia del Cachorricón fue ruda.